Antidepressandid, nendest tahan rääkida täna. Tere kõigile, kogemusnõustaja Silver siinpool. Kui ma mõtlen, mitu aastat ma ise olen ravimeid võtnud, siis peaaegu 4 või isegi rohkem natukene, ma täpselt ei mäleta enam. Aga mul on nendest hästi palju abi olnud just selles osas, et mul ei ole enam sügava depressiooni psühhootilisi sümptomeid ja mul ei ole ärevushäire sümptomeid ja mul ei ole paanikahooge enam. Mõnikord jah, neid on, aga võrreldes sellega, mis oli kunagi, et 5-10 paanikahoogu päevas, on ju, siis õnneks neid tänasel päeval enam ei ole. Ja üldse nad on andnud sellise stabiilsema oleku, et ma saan just keskenduda nendele asjadele, mis mulle head on. Ehk siis olla füüsiliselt aktiivne ilma selleta, et ma tunneks hirmu, magada hästi, et ma ei tunneks hirmu, et ma une pealt ära suren. Ja ma söön paremini, ma üldse olen parem versioon iseendast, kui ma olin nagu kõige sügavama haigestumise ajal. Kui ma hakkasin neid alguses võtma, siis ma ootasin nagu mingit kikki, kohest mõju, et nagu ma ei tea, aineid teed või midagi sellist, et sul kohe tuleb see mõju. Antidepressantidega ma muidugi räägin enda perspektiivist. Ma nagu ootasin seda mõju. See mõju tuli pikaaegselt, mõne nädala möödudes, kus hakkasid tähele panema, et enam ei ole nagu ärevushooga nii palju, rahulikum on olla. Ja ma olen proovinud erinevaid ravimeid. Esimesed olid pigem mu psühhootiliste sümptomite vastu aitasid väga hästi. Ja nüüd praegused aitavad väga hästi. Nagu kognitiivsed võimed on paranenud võrreldes sellega, kus ma olin haigestumise tipppunktis. Et mul ei ole ärevushooga, paanikahooga, kordades vähem, kui nad kunagi oli üldse. Ja üldse on nagu parem, aga samas ma ei tunne ennast teistmoodi. Mul on kõik emotsioonid alles, kui ma tahan, ma olen õnnelik, kui ma tahan, ma võin kurb ka olla. Et kõik tunded ja asjad on alles, ma ei ole apaatne mingit moodi ja ma tunnen ennast nagu normaalsena, nagu ma varem olin kunagi, enne haigestumist. Kas just nagu päris sama, seda ma ütlen, sest ma olen ise muutunud ja mu mõttemaailm on muutunud ja ma rohkem kogenud iseenda kohta teada saanud. Ravimite kohta on hästi palju selliseid legende ka, et antidepressandid teevad su kellegiks teiseks inimeseks. Antidepressandid võtavad sul eluisu ära. Antidepressandid just teevad sind suitsiidseks. Antidepressandid mõjutavad su ainevahetust ja antidepressantidest jääb sõltuvusse. Kõik sellised legendid, jah, need võib olla juhtunud, aga mida aeg edasi, seda rohkem on arenenud ka ravimite tehnoloogia. Ehk siis ma olen kusjuures ise ravimite pealt maha tulnud. Mul on mingid kõrvamõjusid, aga ma naasisin enda vanad eluviisid juurde tagasi, ehk siis ained, pidutsemine, alkohol meeletu koguses ja ma langesin tagasi auku, kus ma pidin uuesti ravimeid võtma hakkama. Ja üks halb kogemus või üks kõrvalmõju ei tähenda seda, et terve ülejäänud tulevik on selline halb. Ja kunagi ka üks mu hea kolleeg kogemusnõustajatest ütles ka, et sul on valida, et kas psühhoos või kõrvalmõjud või kas siis psühhoos või õrnalt kõrvalmõjud, siis pigem tema valiks nagu need õrnad kõrvalmõjud. Ma ise teeks ka arvatavasti samamoodi. Ja iga inimene on erinev, samamoodi ka see, mis mina räägin, et mul ei ole olnud erilisi kõrvalmõjusid ja pigem on see mind aidanud ja need on jah puhtalt minu enda perspektiivist, aga samas ma usun ravimitesse, ma usun teadusesse ja
kui paremat varianti hetkel ei ole, siis ma kindla peale valin ravimid ja ma olen neid nõus kas või elu lõpuni võtma, et mulle säiliks see stabiilsus, et ma saaks teha neid asju, mida ma tegelikult teha tahan, ilma hirmu tundmata, ilma paanikahooge tundmata ja et ma saaks olla aktiivne päeva jooksul täpselt see arv tunde, kus mul vaja on, et mul ei tekiks väsimusi vahepeal, et ma ei poeks peitu kuskile, vaid ma ajaks ennast välja ja võtaks elust uuesti osa. Seda hinda ma olen nõus maksma. Kohtume järgmises videos. Tšau!